Pięknie, Patty. Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Tu jest moja urocza asystentka, jednocześnie urocza kierownica Patrycja, która pilnuje, abym ja nie uczestniczył w ruchu drogowym i nie powodował niebezpieczeństwa w nim. To jest kolejny, krótki, tak długo jak będę w stanie utrzymać telefon, vlog z serii Poszedłem na. I tym razem dzisiaj wybrałem się do kina na film pod tytułem 1917. To jest film reżyserii Sama Mendesa i to, jak w większości pewnie wiecie, albo orientujecie się po tej dacie, jest to film, który traktuje o I wojnie światowej, czyli taka tematyka, która w przeciwieństwie do II wojny światowej i do innych konfliktów jest w kinie nieporuszana jakoś szczególnie często. Tym bardziej cieszy produkcja w takim klimacie. I oczywiście w tym filmie będą spoilery, także jak jeszcze go nie widzieliście, na przykład Patty, musisz zatkać uszy którymiś rękami. No ja już nie pójdę na to, bo mnie nie stać. A, no to z głowy. To obejrzyjcie film, a potem wróćcie do tego vloga, żebym wam nie zepsuł zabawy, chociaż będę się starał nie spoilerować jakoś superowo. To jest film, który opowiada o I wojnie światowej, a konkretnie historii dwóch przyjaciół, chociaż przez większość filmu tak naprawdę jednego przyjaciela. Historia być może trochę podobna do Szeregowca Ryana. Także tutaj też chodzi o znalezienie konkretnego, z tym, że nie konkretnej postaci, tylko konkretnego oddziału, konkretnej grupy żołnierzy i dowódcy, w którym też znajduje się właśnie przy okazji brat jednego z bohaterów i oni muszą dostarczyć tam meldunek, który mówi o tym, że mają wstrzymać atak na niemieckie pozycje, bo oni uważają, że tam Niemców nie ma, prawie są jakieś bardzo słabe siły, a jednocześnie Niemców tam jest bardzo dużo, bo mówimy tutaj z perspektywy żołnierzy brytyjskich jest cała historia opowiadana. Także oni mają dostarczyć ten meldunek, aby tamci żołnierze przez Niemców nie zostali zmasakrowani. No i tutaj przez cały film oglądamy właśnie tą historię w zasadzie, kiedy oni, a potem już tylko jeden z bohaterów przedziera się właśnie przez pozycje niemieckie okupowane przez Niemców do tych pozycji tych żołnierzy brytyjskich, z których mają przypuścić ten swój atak. No i różne tam, prawda, mniej lub bardziej tragiczne przygody, które się dzieją w tym podczas tej podróży. I właśnie na tej podróży stricte film się skupia, czyli generalnie jest dużo biegania, uciekania przed strzelaniem, więcej niż strzelania, dużo przepychania się w tłumach ludzi i dużo bólu i cierpienia, i jest kilka takich bardzo dosadnych kadrów, brutalnych. I co ciekawe, cały film jest w zasadzie nakręcony jednym ujęciem. To znaczy, oczywiście w rzeczywistości tak naprawdę to nie jest jedno ujęcie, tylko gdzieś tak sprytnie jest to wykadrowane i przycięte, że cały film w zasadzie jest, no można powiedzieć, że jest podzielony w pewien sposób na dwie części, ale można powiedzieć w sumie, że to jest jedno ciągłe ujęcie i to daje takie bardzo ciekawe wrażenie, tak jakby ten film był kręcony gdzieś z perspektywy jakiegoś, powiedzmy, korespondenta wojennego, takiego właśnie operatora kamery, co oczywiście w tamtych czasach nie jest raczej możliwe, w czasach 17 roku, ale właśnie jest to bardzo ciekawe i odmienne od większości filmów wojennych. Nie wiem, czy taki zabieg był. W filmach w ogóle już były takie zabiegi, bardzo długie ciągłe ujęcia bez przerwy, ale w filmach wojennych jeszcze chyba czegoś takiego nie było. Także dzięki temu całe te wrażenie jest inne niż w przypadku na przykład Szeregowca Ryana, nie wiem, Helikoptera w ogniu, czy dowolnego innego filmu w klimatach czy to I czy II wojny światowej. Także choćby z kuli tego warto się na ten film wybrać i zobaczyć. No a jeżeli chodzi o aspekty wizualno-dźwiękowe, no to oczywiście zważając na reżysera, jako że jest to koprodukcja brytyjsko-amerykańska, wszystko to od eksplozji, wystrzałów, wszystkich tych dźwięków wojny jest na najwyższym poziomie, jak i oczywiście przepiękne krajobrazy gdzieś francuskie, bo jest to front zachodni, Anglicy walczą z Niemcami gdzieś na terytorium Francji. Także to wszystko oczywiście absolutnie na najwyższym poziomie. Tak samo jak i aktorstwo, jak role, w
które wcielają się aktorzy. Tutaj też kilka takich, oprócz gdzieś takiego młodego pokolenia brytyjskich aktorów, to kilka takich, myślę, przez Was znanych twarzy i nazwisk rozpoznawalnych. Także, no co tu dużo powiedzieć, summa summarum. Dla ludzi, którzy lubią filmy wojenne, nie tylko interesują się historią I wojny światowej, ale w ogóle lubią kino wojenne, myślę, że to jest pozycja obowiązkowa i na pewno będziecie się świetnie przy tym bawić. Szczególnie jeszcze, że jest to historia, która oparta jest na faktach, co jest potem wyszczególnione w napisach końcowych, także jest to rzeczywista, nie wiem czy rzeczywiste są nazwiska postaci, ale jest to rzeczywista tragiczna historia, która się przydarzyła podczas właśnie I wojny światowej. Także ode mnie, od Waszego ulubionego specjalisty od wszystkiego i krytyka literackiego Niklausa Film otrzymuje rekomendację, że warto wydać te 15, chociaż w Multikinie to jest ile już? 17? Do 17 14,90, Aha. a od 17 16,90. 16,90, także i 16,90 i nawet te 20 zł warto byłoby wydać, także ja polecam, wybierzcie się, obejrzyjcie i dajcie znać, jak Wam się podobało. Patty, jakieś słowo na koniec? Może chcesz coś zareklamować się albo coś? Możecie wbijać na mojego Instagrama Mordora, a na Facebooku Mordora i na Twitchu Mordora Dobra, Podłoga. cięcie.